Tanü osang angashitsü osang azünger amela wabang, osang tenüka tamasa tongti osangtem agütsür. ISRO-i Solar Power Calculator Application koba solar tashi asatangba ka lir ibaji alima nem agütsütsü ta ashi. August 3, 2022 nü pangzüng renemba pungu, meyipa agitsü Nagaland Legislative Assembly dang nungi NBCC-i akanger. Aser Nagaland-i 22buba Hornbill Festival 2021, December 1 nungi 10 tashi agütsü. Osang tapensa. Indian Space Research Organisation, ISRO-i Solar Power Calculator Application, koba alima ajungalen solar tashi asatangtettsü lir, ibaji alima nem yakta agütsütsü ta Prime Minister Narendra Modi-i Accelerating Clean Technology Innovation and Deployment of the Global COP26 Summit yashi Glasgow nung senden aliba mapang ashi. Iba calculator ajanga satellite data nung ajemdaker, alima mashika indang solar power tashi asatangtettsü, aser iba solar tashi ya kanga temerük, aser iba tashi ya anüngdang aser tsüngsang mopungdak keta lir ta ashi. Prime Minister-i sa ashiba agi, One Sun, One World and One Grid ta asüba ajanga dang, alima nung mashi mapang aser tesem ajak nung energy temerük agia tebilemtsü aliba tembangtsü ta ashi. Nagaland Pradesh Congress Committee, NPCC-i August 3, 2021 nü Five Point Resolution renemba meyipa agitsü Nagaland Legislative Assembly dang nungi akanger. Iba takangba agütsütsü political pangzüng ya NPCC Extended Executive Committee October 29 nü senden ka amenba mapang lemtet. NPCC-i pangzüng nung ashiba agi, Naga yimten latettsü atema inyakba mapa nung temelenshi ka arogo, taoba mapang Naga nunger aliba tesem ajak atentsü indang jembia arur, saka tangbo state sasep nung dang jembia telemsa adokdaktsütsüsa inyaker ta ashi. Ano Naga nunger ajaki sorkar ka, saru ka ta asüba nung, tekeratiba nung telemtetba agitsü bilemer, saka state sorkari ozüng mamshitetba ajanga tenzükshia jembitsü ang shimtet aser teyari teper ka ta tenüng amer ta ashi. Ano State Assembly-i tesüiba küm 24 tashi jembia aruba aser tenangzükba agibatem ajak toktsür India sorkar dang Naga o lemtep tenüktsü takangba agüja pangzüng renem ta NPCC sa ashi. Nagaland Assembly-i pangzüng renemba nung Intangki National Reserve Forest nungi Territorial Council mesüra tanga ka tentettsü atema temelaba agütsüba lir ta Congress Party sa shisem. 22buba Hornbill Festival 2021 küm, küm ka meliteti lir, külen Naga Heritage kisama nung agütsü Nagaland-i renem tepdagi. Wara mapang saka taküm küm iba benjongmong anogo 10 tashi alitsü state sorkari telemtetba akiogo. Taoba küm COVID-19 wara aliba yong iba sentong makateti aru saka tang tashidak ajema akümba yong iba festival amongtsü lir. Iba festival December 1 nungi tenzüka 10 tashi amongtsü aliba nung ajaki arua shilem agitsü Nagaland Tourism-i tweet ajanga ayongzük. Ano Tourism, Art and Culture Advisor H. Kihowia tweet ka nung, Hornbill Festival amongtsü Nagaland-i renemba nung tourist aser tarur ajaki COVID-19 protocol nung tashi anga shilem agitsü arutsü pela agizüker ta lemsatep. Yakümküm iba benjongmong virtually agia liasü. Ano state-i November 28 nungi 30 tashi kasa tesem nung International Tourism Mart tenüktsü ta paisa shisem. Ministry of Rural Development-i Flipkart den MOU ka signed sütepa, local business aser self-help telok talisa tetsürtem atema e-commerce nung yariteptsü asoshi lir ta ashi. Ibai Deen Dayal Antyodaya Yojana, National Rural Livelihood Mission den arokser yimtsüng nung alir aser entrepreneurship nung tashi ichia inyaktsü nükjidong lir ta ashi. Yimtsüng nung rongsen ketsüng ajungketa, senotsü aruba nung tajangzük bener arutsü self-help group ya tongti telok ka lir ta Rural Development aser Panchayati Raj Minister Giriraj Singh-i ashi. State 13 aser Union Territory ka nung by-poll agiba result Himachal Pradesh aser Rajasthan nung Congress-i aiba takok angu. Ano Madhya Pradesh aser North East nung Saffron Party aser parnok den atenertem ya junga shilem agitetogo. West Bengal nunga Mamata Banerjee den TMC tena menden 4 prongla nung by-poll agiba nung kokogo. Ibai All India Radio Kohima nungi tanü osang agütsür. Nenoki kasa osang YouTube channel AIR News Kohima nunga angatsü akok. HIV aser atsübong metemba ajanga menateba tashidak asoshi mashisa kümer ita 3 tsüngda nung tendangang. HIV agütsür mashisa aliba tetsü kati lai bena aliba tanur dak HIV menateptsü aliba nungi kümzüktsü akok. HIV tashidak tejangja putetra, kine tanur tashidak memenatsü aser kümzüktettsü teyari lenmang agiang. Linek nung sorkar mozükitem ajak nung HIV angati tendangtsü akok. Iba metet pelatepba osang ya Nagaland State AIDS Control Society ajanga sangdonger. Yashi Union Home Minister Amit Shah-i New Delhi nung Ayushman CAPF Scheme Health Card National Level nung tenüktsüogo. Home Minister-i iba scheme card personnel nem agütsü aser Ayushman CAPF Scheme Health Card ya Director General National Security Guard aser NSG nunger nem agütsü liasü. Gari registration series ka BH Bharat tasür tenükba nung defence personnel, state aser central sorkar employees aser ano nija company employees temi voluntary sa registration agitettsü Transport Department-i sangdongogo. Iba registration agitsü atema nija sector nung inyaker süra Form 60 nung working certificate aser official identity card nüngdaktsü, sorkar office nung inyakertem atema working certificate mesüra identity card portal ajanga reprangshiba sülen registration mark pa sasa black and white nung code tena agütsütsü. Ministry of Road Transport and Highways-i gari kiburtemi road tax agütsütsü atema NIC portal ajanga Parivahan portal facility agütsü aliba State Transport Department-i metetdaktsüogo. Home Department Nagaland-i Governor's Gold Medal mesüra Governor's Commendation Certificate sempet Republic Day, January 26, 2022 anogo nung aliba mapang agütsütsü atema, temsü aliba candidate tem indang recommendation Special Secretary Home Nagaland nem November 30 tashi nung tenüng agütsütsü ayongba metetdaktsür. Nagaland nung yashi COVID-19 cases tasen tuku putet, nisung 87tsü angu aser nisung ka asü. Cases putetba ajak agi 33169 lir aser taneptsü angurtem 29932 lir. COVID agi asürtem nisung 671 jungogo, aser tang active cases 205 den sample positivity rate shilem 1.29 lir. India's Independence küm 75 ajungba benjongmong nung shilem agia AIR News Kohima den India at 75 quiz tasür Brihostibar shia aonung 7 ako minute 10 aser 7 ako minute 20 nung akaba sentong nung shilem akinertemi tasüngdangba nung telangzüba otem email airnewskohimaindia75@gmail.com aser WhatsApp number 9485239950 nung tenüng aser address agütsütsü akok. Telangzüba nung mezüngshidak asüba nisungbaji takoker asütsü, aser takoker tenüngji next day news bulletin ajanga metetdaktsütsü. Aser COVID-19 anema Indiai nisung crore 100 tashi nem ajem agütsüba takok atema All India Radio ajanga nüburtem, doctors, nurses aser shirnokisa iba mapa takok ngutettsüsa inyakogo ajak nem tenüngsang agütsür. Ajuta linüki takok tulu nguteta kasa, COVID-19 anema raraba tongpang ano metembang asünung osang angar ajak dang, shirnoksa ajem dose ajak maki lir, tekeratiba nung agitsü aser tangara ajungshia agidaktsütsü ayongzüker. Ano benjong bentsü mapang teinyaktsü asem koba face mask agitsü, nisung tsüngda feet 6 tepela ayutsü aser tejak tebang teka tetimer ka ayutsü mamatoki inyakti. COVID dak sendakba nung osang tsüsang agitsü atema National Helpline Number 011-2397, 80464 aser 1075 lir. Ano State Helpline Number 100 345 0019. osangtema tongti osangtem külepshir. ISRO-i Solar Power Calculator Application koba solar tashi asadangba ka lir ibaji alima nem agütsütsü ta ashi. August 3, 2021-nü pangzüng renemba pungu meyipa agitsü Nagaland Legislative Assembly dang nungi NBCC-i akanger, aser Nagaland-i 22-buba Hornbill Festival 2021 December 1 nungi 10 tashi agütsü. Tanü nung osang yangi atemer.